kajelon rajinang manay aso. Atul kacar ke muka kalir benang raje. Sini amanai atul kacar ke muka kalir benang raje. Nakirut harjo kalilita amanai asonang raje nangiru arju kahiminang muka kalir ben asonang raje ipikot ng kapindang kajelon raje ng manay ason. Instagram anong ang tangi ng radyo ay anglo. Facebook, Instagram anong ang tangi ng radyo